Massimiliano Zugno, capitano, 6 Riccardo Grigoletto, 7 Zanon, allenatore signor Pierpaolo Teste, a disposizione. Dai, dai! Il vantaggio del Vittoria Comic San Martino Core, ha segnato Ago con il numero 11, Andrea Agostini. Il pareggio dello Spinea ha segnato con il numero 6 Riccardo Grigoletto. Dai, Ago! Il raddoppio del Vittorio Comic San Martino Colle, a segno con il numero 9 Luca Toffoli. Il